Yeah, jump. Will you catch me? Yeah, no worries. Okay. Just look, look, look up, look down. Κρύο, μπούζι, φρέσκο και γευστικό σήμερα. Δόξα. Κρύο. Κρύο. Ωραίο. Τρεις μέρες κάθεται. Ωραίο. Έλα, πάρ' το ψάρι. This is one of the game rooms of this hotel. It's got a cafe on the other side. It's got an actual lounge room.